dan selamat datang di kalangan Ayodya, Taman Budaya Provinsi Bali. Tentunya dalam rangkaian acara Pesta Kesenian Bali ke-47 tahun 2025. Dengan mengambil tema Jagat Kerthi Lokahita Samudaya, Harmoni Semesta Raya. Dan pada kesempatan yang berbahagia ini, kita akan menyaksikan bersama-sama persembahan Reka Sadana Pagelaran Arja Legendaris Paguyuban Swarna Gianyar, Kecamatan Sukawati, Duta Kabupaten Gianyar. Untuk itu, kita sambut yang meriah. Penabuh, Sekaa Gaguntangan Jaga Raga Singapadu. Kepada para penabuh, kami persilakan untuk memasuki panggung. Ini penabuhnya hanya orang Singapadu. Sebelum acara dimulai, akan diawali dengan penyerahan piagam penghargaan dari Panitia Pesta Kesenian Bali kepada Koordinator Paguyuban Swarna Gianyar. Untuk itu, kami persilakan untuk memasuki panggung. Dan pada hari ini, di tengah-tengah kita telah hadir tim kurator dan pengamat seni. Hadirin yang berbahagia, Paguyuban Swarna Gianyar akan mempersembahkan arja legendaris yang berjudul Jaga Tanah Jaga Raga. Gianyar adalah kabupaten yang sejak lama telah menjadi salah satu basis arja di Bali. Banyak penari arja ternama di Bali yang lahir di daerah berjuluk Bumi Seni. Pada malam ini, Arja Legendaris Gianyar menampilkan para penari arja senior yang di antaranya Bintang Arja Bon Bali. Lakon yang akan dibawakan berjudul Jaga Tanah Jaga Raga. Jaga Tanah Jaga Raga yang diangkat dari mitos Pura Dalem Sekar Mukti di Desa Singapadu, mengisahkan berdirinya Pura Dalem Sekar Mukti, Desa Adat Kebon, Singapadu, Gianyar. Dikisahkan di wilayah Desa Jagaraga atau Singapadu, berdiri sebuah pura tanpa penyungsung yang konon dibangun oleh I Gusti Tamukti, seorang pemuka di Kerajaan Geger. Pada suatu ketika, I Gusti Camun, seorang pengungsi dari tanah Gelgel, datang dan berteduh di areal pura ini yang membuat Jero Dukuh Seraya, pemilik pedukuhan Seraya, menjadi murka. Ia kemudian melaporkan keberadaan I Gusti Camen yang tidak mau beranjak dari wilayah padukuhan, bahkan tanpa izin kepada penguasa tanah Jaga Raga, I Déwa Agung Api. Setelah menerima laporan ini, Déwa Agung Api bersama Dukuh Seraya kemudian mendatangi Gusti Cameng. Sembari memintanya untuk segera meninggalkan padukuhan Seraya, Gusti Cameng menolak dengan alasan bahwa dirinya ingin bersemedi lebih lama di pura yang dirasakannya memiliki kekuatan sakral. Ketika terjadi pertikaian antara Déwa Agung Api dengan Gusti Cameng, tiba-tiba muncul Hyang Sekar Mukti, bertubuh besar dengan wajah menyeramkan yang minta agar pertikaian dihentikan. Hyang Sekar Mukti minta agar Gusti Cameng segera meninggalkan padukuhan Seraya menuju Desa Penarungan, Mengwi, Badung. Sesuai petunjuk yang telah diberikan dan Déwa Agung Api agar menjadikan pura yang telah lama ditinggalkan oleh I Gusti Tamukti ini sebagai Pura Kahyangan Tiga, penjaga Desa Jaga Raga, dan menamakannya Pura Dalem Sekar Mukti. Penulis naskah dan sutradara, I Wayan Dibia. Penabuh pengiring, Sekaa Gaguntangan Jaga Raga Singapadu, di bawah pimpinan I Wayan Tama dan I Wayan Darya. Hadirin yang berbahagia, mari kita saksikan bersama arja legendaris yang berjudul Jaga Tanah Jaga Raga, persembahan dari Paguyuban Swarna Gianyar, Kecamatan Sukawati, Duta Kabupaten Gianyar. Selamat menyaksikan. Nggak apa-apa, sambil belajar. lakar jani. Kena bani. Wah, nak dadi nak bajang. Mula misi kan ya draosan luung melah Déwa Ratu saja. Dan mula jamé kuda kadén jamé nénéng Subadané to. Apa raos awakné? Kali jani masih nang apa ya sing bangun dan apa ya kéngkén. Tuh. Yén muni suba iraga tua, ada lantas suba dini pinakah ngelincah, lakar nyemak gaé kéné kéto, ya jeg sing sajan Déwa Ratu. Kéto kéngkén nak abajang. Yén iraga tua ada ané suba jani nawang masih nang bajang. Én sing nawang. Majalan né kéto apa orin? Ya matungkas. Kalau luung né nyak nyemak, apa luung? Apa ada orin? Nih, jeg malinggih malu. Nyak sing gaéné apa orin? Malu Madé Rai. Nggih, jeg majalan. Nyongolan cara kebo mabalih bok. Dija lakoné né. Oh. Madé Rai, Madé Rai, Madé Rai. Ampun gelas, pun ngadep Madé Rai mrika. Nggih, nggih, ngadep mau masada. Énggal jeg ka dinu, ditu kénten. Madé Rai. Iya, kita nak bajang, nak bajang. Makalebihan kan kain bajang. Suba orang tunian, yén dugasé bajang jaman mayunan, nu dadian ban bénjang, ia suba diajak bareng sing kena ban ngortang, kéngkéna, kéngkéna. Sampun ning tuni tiang bangun. Oh, artiné suba inget kakénang swadarma, Madé Rai. Nggih, yan tan inget, to makalebihan yang sampun siap. Nah, mangkéto teka. Ngudiang geginané, ngudiang bena adané dini di padukuhan. Sapunapi mangkin? Yé. Kena ida kalih tiga wong né kalau ajak ngorta. Mangda patut kakian kan ngomong iwang titiang. Pesuang déwéké Madé Rai, pesuang. Inggih, jantos umur icén mapayas colek, kena bajang, kena mapayas, nggih ya goban dia pesu. Gati, gati, Madé Rai, gati, gati. Tiang nyantos ida. Ah, inggih durus panulinggih. Lantas titiang ring maraja pati. Ulat-ulat kan ngomong, ngomong. Ija maraja pati dini Madé Rai. Kok jauh? Nggih, déjo nacan bendan pasih ketemu aja. Ah, ada orang-orang dari jani. Nggih, jantos, nuhun jantos. Nolih ageling. Mbak Siti aja Bapak balik lagi. Ngomong sama masih nonton nggak? kén bajang. Oh, mara terlambat kan mulih. Suba mara rama di jumah belih kan. Dija ya panak? Nyén ya ajak? Kéto ya suba. Sakéwala Madé Rai bajang demen cén. Iraga maan malajang déwék. Ngiring lantas dané makalebihan, jero dukuh dini, di jagat seraya. Ané ngranang demen maan melajah to, satu to, nomor satu to demen ati maan melajah. Nah, cara jani nak kesempatan melajah nak kéweh. Pembono kéweh né. Oh, waktu, kesempatan to nak patuh bang ngidang raga to. Begitu niat, demen. Yén ada waktu, kesempatan ada, begitu sing makita masih sing ngidang. Ada kesempatan, begitu sing ada sing iraga demen masih sing ngidang. Ngalih ngidang, patuh cara ngai kopi semang kan pembono né. Ajak telu masih seka. Jati napi tan? Jak telu maseka. Satu napi yang nomor satu né? Yéh. Pasti nyemak yéh malu ngangkat yéh. Ngatur begitu, ngalih gula, banyak manis. Baru ngalih kopi. Asal besik kan sing ada di antara tu, sing ngidang ngudiang. Kopi sing ada. Sing ngidang nyeduh kopi. Orang nyeduh kopi, kopi sing ada tu. Gula sing ada masih kurang enak. Sakali pang ajak telu. Baru ya pas. Yén jumah jak dua, oké, yén nyanan. Yén jak telu, provokator sih kan. Jejak sama dirai. Ngiring lantas oka, né nak bajang-bajang, mano-mano. Ih, Déwa Ratu. Iraga masih bajang. Sudah néngél béna. Apa néngél kan bisa nyok pulas yang néngél, kada néngél-néngél, kada. Bajang. Tapi artiné bajang né. Bajang, ba dadi jang. Tapi lah pitan. Napi dén? Mun ngejang nika pang beneh. Awak-awak jang. Kéné jang kéto sing karuan-karuan masih ngadin banget ada jang. Iraga jang bener-bener. Memunyi jang luung. Pelaksana luung. Begitu berpikir masih luung. Tuh jang kena. Para bajang di kawak kan sedang gedé bayu apa nasi itu tuh lambang. Dan tadi gitu, tapi ada lolo istri-istri semeton, para istri, jaga ke istri yang baik-baik nih. Oh, ini lanang gitu. Ini istri, Bang. Jaga ke istri yang nih. Karena jaga istri itu sekarang ini buat semua nih. Ini benar kok mending lah, harus jaga kan. Kalau dia kan apa punya jaga. Lah dua ngebesocong jago. Ring tunian, ring tunian ban jerit-jerit, pang kéto suba bena, pang kena ban majaga. Jago. Nah. Jago sudah di satpam mungkin ini. Nyén mara negak. Tiang menghormati mekel. Oh. Tiang menghormat. Nah, nah. Sampai kata tiang kenyal. Yén negak, itu nyén risiko kal mangun. Nyén risiko kal mangun. Tidak ada pembangunnya. Oh. Kita ada bangun, nah. Ampun repot saja, bangun gelah nak lé. Kalau gelah ya, itu seberangkat punya bangun. Nyén aja idang motor tuh. Kan masih lagi yang saat yang panjang yang Genep satuan, bangun. Kalau biang kan lingsir, Mas, kan. Dua. Tukang urus anak. Dua mau dioko aja sama dia rabi, nunggu. Mocang desne. Kan nunggu kan berdua, kita nanti. Kedo nak. Artinya yang berdua tadi bisa nambah, kita mana kita sepon, mumpung buah. Ya, bangun. Bangun dia. Bener. Kan Iwan. Sing, bo kaludra ban tiang. Nah, agak kenyang ya sampun. Kan pas terus saya lelapan kuku, nanya. Kuku nanya desa lain. Tahun 70, kan di pesta seni pertama 78 nggih. 79, tiang dados omak. Dados omak dikit-dikit. Sampun belum gitu. Wong enak nadok nang hidup. Dadi apa? Dadi kidang, dadi batu, dadi kéto. Kayaknya dadi baby Tara. Dadi baby Tara, Tara. Sing bener kaén ada nak ngangkat dadi. Kéngkén awak ngelah potong, kéné ada nak bener nak dadi raja. Itu yang nama syukur atau tanda. Dia dadi ombak yang mandi biasa kita. Nak dadi Prabu di jadi Jokadén kan wah aduh mah. Nah, kéto téh ban tiang ngraos. Iya. Yén lén potongan, potongan mawibawa. Mawibawa. Potongan suba ada, gedé, ganggas. Tadi bukan lagi ya. Nah. Mawibawa. Bilang rauh gigis, saya mah petang ngamrang angin. Yén jang juga nggak petang. Saya mau gesek-gesek, cepor sakit. Kéngkén ada tadi man bangun, orang nak geser. Nak geser, yang dibangun, kayaknya pesara helikopter tuh ada. Enggak helikopter. Jadi dia bangun, waduh. Bukan kéngkén. Yang penting sehat. Jangan melihat potongan, ampun. Yang penting seger ayu sama. Nah, dong, ya, dong. Karena sekolah rahayu, nonton dia karena rahayu. Itu kan gak mau ketemu ke sama sing ada rahayu tuh. Yo, kaget. Ai, ai, gila, gila. Né suba cara raos suba punya. Awak madan dadi bajang. Kéngkén ban ngaba bajangé pang nyak maguna. Nang maguna bajang. Nah. Nang maguna niki. Apa napi? Nah, nah, kalau yén to raos hidup, tiang sing maguna niki. Peh, kuda ada ibu sing maguna. Apa gaéné tuara bakat jemak ibu? Mangkin, mangkin, mangkin. Jani pang seken-seken mula bena madan. Tapi yo ibu yang biu kéto. Ibu yang biu mangkin. Nah. Tapi ini kok. Uling ditu ada gunang yo né anggon ngakut suku. Nggih. Anggon ngaé tangké banten. Anggon ngentung. Nah. Nggih. Yén cara bungkil ya, ya ngentung. Ngentung. Cara panak ya, iaris. Anggon aris. Anggon aris, anggon ngakut. Ada lantas buah ya, né. Buah. Nu ngelandok busuk, né. Busuk, né, dan dia anggon busuk. Artinya busuk biu dan kain kembang. Kembang. Bunga apa sing kain kembang? Bunga biu, busuk terus. Busuk kalau ya nekang buah. Nah, kéto né nak kejang-kejang dadi anggon. Pang kena ban dong. Kena ban kena. Né céné dadi anggon, né céné dadi sik awak bajang ada anu rai. Cocok, cocok. Ini beten, angin tung. Mungkin angin tung. Punyané dadi ares. Dadi angin gebogan. Doné angin sumping. Daun biu apa angin sumping? Apa? Keripik saja, saja. Sana ada kan nama beraya matakon. Kemudian, ada lain orang daun biu tadi kalau sumping. Artinya belum yang takon terus berpikir, oh, malu. Pang berpikir nak berpikir. Oke. Jadi buah nangin banten, angin ajeng-ajengan, pas sehat. Bungané angin jukul. Aja. Nyang cocok nih kok. No. Terus yang ada sing cocok, yang sing punya biu nih kok. Kita mulut lemo terkadang saja, apa nih kan sing cocok gitu. Mangkin mungkin bunga liu-liu nih. No. Yang biu nih kok. Aja, aja. Ujanya memana asal ada bapak nih tembak. Kadang-kadang udah gitu. Bisa gini. suba iling, iling ngogén krama. Nang benang makelo nu dadi ban ajak ngoto. Nah. Oh, bener tiang, tiang. Mana ya sebab apa né kan semua? Nah, pragat itu alih. Begitu teka nyama sing kena ban ngoto. Madak dumadik kéngkén mapangabdi tiang. Aduh, diapin ajak roras, gitu, Rai. siram, sing ada sabun. Engkén menu. Luh Gadung, agih, manjus. Ida masiram. Bener ya nak bajingan sing masiram malu manjus dong. Ampun, kan iki damping sabun, sing nganggo sabun, sing nganggo batu. Nah, engkén. Apa? Tidak perlu. Apa? Nganggo batu kan kayak gitu kan. Dia nganggo sabun. Jadi batu udah turutan kayak anu, kan dia bapak. Bapak bajang, ini nak bajang, ada ini nak bajang. Kira ini nak bajang mengirit, dia nak aku asam sabun. Sabun cek, tapi jangan ampun kumas kan. Oh, dari biang ampun nak kan nak cerewet. Bener anaké ngorahang dadi bajang kéweh dadi. Loh, kéweh saja kan kéweh saja. Kena aluh ni bangun dong ai, bangun kéweh. Wiréh liu gogodannya, entone nyandang pelipit. Liu yang nangis sedang bajang liu gogodan. Yaning pelih ban ngitungin. Yang pelih kenapa ke bajang ni? Ngerana yang maulah laku. Ulah laku, ulah payu lah. Naman berarti nak sing, ada sing. Yang sing tampi masih jiwa. Sayang, tapi nyeblak. Dan nangis. Dia kadung sanggup. Méh-méh dadi bajang lingsir. Iya, dan masih timur. Aduh, seneng. Ganti buuk, tusing ada anak merambang. Kan cara lincah, kan bisa ada anak urus, sekian belas mahal, ada, mangga tinggal. Pidan kadén macam ngeraos iban ka bajang, sing ada nak nangkun, dadi ka bajang. Sebilang jam ka jaba bajang, sebilang ka jaba bajang. Sing ada nak ngelamar. Sebab sedang bajang. Hah? Sebab dia ada nak bajang. Kadén aluh yang suba dua kadén aluh. Sebab tina bajang dikenceng-kenceng di dalam nyén gedé kan. Kan kami wénten orang Belah, men. Menu kuat méménya nang suba ada melilih di ruang dua. Oh, nika. Aduh, yén sampun, yén bajang, nika kéweh sukan. Belum, sukan. Oh, yén sampun marabi. Aduh, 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 nang jerit kan. Aduh, nang jerit kan, aduh, nang bantu. Ah, yang banyak alus basang kurangnya, yang nyak benar kurangnya jerit, jerit, nih, kepal. Terus yang ada benarnya, yang kayaknya mah kurang. Boleh, bajang masih tidur, kan? Gitu nih, gitu. Yang pun nih, gitu, orang di mara ngelamar, kan, nak bidang ngerosok. Engké nih, kok. Urut-urut kan batis, urut-urut kan ulung, bedek sasa, dengan isi tanah batis sasa. Kayaknya mani. Kayaknya mani, kayaknya sangat dia tresno banyak, ya. Anggon kurang. Dengan bokeh mekelo-kelo di itu ke Tanjung, batis dengang. Mangkin beneran ada yang gitu. Mangkin kan ada yang gitu. Ané alih. Nggih. Ané alih, Luh Gadung. Nggih, nggih, nggih. Pang kuat magaé. Magaé sing mobilé puluh nek keken tu. Oh, kerja keras. Nggih, bener. Sing makan-makan. Masih ngajang-ngajang, nah, terus, nah, nggih, boleh, nggih. Itu bener ya, tadi, tadi. Kekenan kok jangan mahal jadi. Aduh, nak ngajang. Nak kuat magaé, kuat ngajang, mau seimbang, maksudnya. Kita sudah takon, nih. Tapi takon, nih. Takon. Sekar Gadung, ya Sekar Gadung. Orang mongso kan mana lihat saya. Cara kene, cara apa sampai itu pengen habis ya. Cara apa? Tadi. Ih, Ratu Déwa Ratu. Ada rai. Aduh, Man. Man. Ini Déwa Ratu. Keles, keles, keles. Apa, apa? Man, man, man. Ini kan keles. Eh, isinan kancing jangan. besik, nu ya idup besik, ada né mapengarah. Nyama pun besik. Wakas mati. Abang mau dadi abang. Bambang, Bambang yén mati, mbok pang tiang, pang bareng. Kok perong, kok mulane jenik-jenik tadi. Pegang pinggir. Kenapa melinggih gitu? Mangke linggih kaya konten barang gitu. Nek kalanin kenyai sopo? Ih, ini ya. Nih, apa kali dong-dong, apa ajang-ajang nih sing nu dan ini manu? Apa kal ajang mbok pinjam, Bang? Ini 200. Kamu. Napi ké mawinan kadi sapunika? Napi ké sané ngranjing? Asiki boya wénten tios. Prasida ngiring kadi linggih dané segara titiang. Wénten rauh iriki raris ring jagat Celuk Mantri. Napi mawinan sapunika rauh iriki ring jagat Celuk? Kesah-kesah kéngkéng, duaning tan kénginang kadi kayun dané. Ring kawéntenan jagat Gégél sampun kakuasa antuk dané Gusti Agung. Mawinan raris mamargi rauh ring jagat Sukawati. Wénten pawecanan Ida Dalem Sukawati sugra di Sri Aji Dalem Sri. Ngelak paman-paman ngurah. Jani kemu paman laku di Celuk Mantri itu, paman. Itu paman. Mawinan raris rauh iriki. Menawi sangkan jagat rwa pineda tan sida. Kari raris ring jagat Celuk. Tan raris durung pastika wénten kadi genah. Mawinan kayang kai déwék beralam ini. Lén foto, lén bo majalan joh, bayu sing karuan pecah. Aduh, cara ingkal jani. Baru besuk. Lima, ada nak segar ternyata bebuyut tipis. Saru buyut kemudian agak ingkal. Tuh, tuh. Ampun, nyuriakan tiang buyut. Orang jani situasi ngranaang. Yan foto, lén ugas panjang, ugas lima. Apa binan? Yén cenik mabatis papat, yén bo kelih mabatis dua, yan bo dua mabatis telu. Apa mawin papat dini cenik ya? Cenik megang batis dadi lima, di mana dadi batis? Antara papat batis. Bo dua segar bayu ngadok batis dadi. Bo telu apa dan bo, apa dan liwat kan kasumur ni badan bo telu. Nambah batis sing. Baik semua mesti kuat, uyak kunci bersama. Mimbuh tungkan bersih. Si Dori lantas mabatis liu. Adi liu, kajang banyak. Batis banyak liu. Nah, japi duwi kéto, sing kéngkén. Yang penting seger, selamat. Tuh, nyangkut tengah liang. Ini liang boleh duit, liang ini. Jani ning ngiring kadi angkandane Gusti Cameng aja adi. Baterainya jerah. Yen iya sing kauken sing kekesu. Nah, kal kauken. Ketut bangun. Kena soba lemah. Kedong pirengan munyin soling ngedi jabon. Duh. Keriang-keriang dewek caine subuh semangen gitu. Mati lampu naur. Wih, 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 wih. Mati lampu tetap naur. Kilometer tiang yang belakang, Mas. Wih, belin sini, Cot. Kadén si tukang listrik beli. Nyak ini bagus tukang listrik, ya. Wah, wah, saya jenang beli ajak tukang listrik, tapi bagus sama tukang listrik. Ada. Jelema kéné, bo mata bo samur. Bo mata samur. Mara bangun. Men? Ada nak teka. Yé, saja. Yé. Beli sajan mula tu. Dak barang jaba saru je mata. Nah. Kéto kena pengingatan, barak jane belum kan. Ini barak belum ni. Ha. Oh, baju, baju. Barak satu, belum saya. Ada. Yang kéto jangan ngiles benci kena benci ngingat. Apa? Coba. Salih cang ning not nang di buta, kena bang dasar ning 100, ning 50. Tegan dua bijak sing nang di buta tu, 50 orang ambil 100. Tawa apa kata bela? Tawa. Kéto kekuatan besar. Oh, nah buta bisa kedat, bah. Adi. Nah buta bisa kedat, artinya bisa ngerasang unik bisa kedat. Ngerasang sakéto sakit pipis. Sakit. Mawinan hati-hati, cang salbo oleh ngurus pis cang sing. Dah banding kita yang ngurus pis ngadén gaé, bang, pasti dak belum putih matan dia. Mapan ditu tongos kegodahan. Oh, di pis tongos kegodahan. Kegodahan apa modelné? Ha. Model apa? Apa nya kegodahan? Kegodahan ada dua. Dua tu? Goda ban nagat, goda ban lacur. Goda ban nagat? Ha. Goda ban lacur. Yén beli sugih sing kuang apa-apa nak kegodahan sujatiné tu. Oh, kegodahan. Tegar ya bang kegodahan lagi sugih, ingat cikin Widi, ingat cikin nyama apa sih? Oh. Bang beli lacur. Bang jadi lacur, opat tu Widi apa sih? Oh, Betara beli. Ah, beli apa Betara? Sing beli lulus. Sakal yang benar sugih. Peluang sing bawa kapal-kapal. Ini malu. Adi ci model, yén nak sugih, rotor, suba madang pican Widi, apa main peluang? Peluang raga kapal-kapal, nyén ngranang sugih. Pang sing sugih itu kadang sekaya padidi. Men yén sing belum sekaya padidi, bunuh kaya. Kawan. Sing ngrani kéné. Ada jani dagang togong merero di isin marga. Dagang togong. Patuh pegawai ni, wah. Dadi ada né laes, ada né sing laes, ada né payu, ada né sing payu. Yén sing mirip mula ada anak nyarengin Widi ké leluhur ké madang. Makanti bibih mau guna masih kecak, mau buku ke pembeli ya. Wah, artiné tu perlu raga waspada. Awiné ya raga sugih, peluang raga kapal-kapal, nyén ngranang sugih. Tan wis mesti sangkané kang ayu teka, da raga besar tekin ngranang rahayu, ngranang aget. Si kal memunyi kan? Apa? Kal memunyi kan? Kaya mati sing ngidang memunyi. Magending sambilan tu. Sambilan magending, sambilan ngigel, sambilan memunyi. Mawinan tu, bang mapala-pala, jani memunyi, ya magending. Oh. Nah, magending, udah beli magending, jatuh lek awak munyi serak. Nah. Munyi serak. Kéngkén bes jam, bes liun ci ngelah gaé, kéngkén. Apa? Bes liun ngelah gaé. Yé, cang mula kéto. Benci memunyi ni. Senuné Sang Hyang Surya mamarga, men? Iraga patut magaé. Oh, patut magaé. Ya. Yén bungsuh Ida Sang Hyang Surya. Pules. Da kanti Sang Hyang Surya mamarga beli ngerong. Beli temu sombong. Ayo turu di kalaning Sang Hyang Surya lumaku pada kita. Bobok gitu. Jadi gitu. Dipingsep Sang Hyang Surya. Prajani ci nyemak motor, nyemak pakaian luas, ci ngigel. Ha? Sing ci pules. Sing pules to. Cang niru pamargan Ida Sang Hyang Surya, senuné Sang Hyang Surya apa adané, mamarga. Ci bisa magaé. Yén bo Sang Hyang Surya makolep, makolep, cang pules. Oh, artiné dia Betara Surya sing dadi sirep. Ha? Sing dadi sirep. Nyén. Betara Surya. Sirep dini nang di Amerika. Ah, tuh, yo pesan ya. Sujatiné Surya to bo sing ten sap. Begitu. Bawe sangka Surya sing dadi getap, amun dia mapan Surya sing ten sap. Ija, oh, di mana? Ija ada ngetap sangka. Amun surya, kan kok ni? Itu ciriné surya sing tengsap. Begitu. Ah, dengan surya engsap yang tahu bumi kiamat. Ngigel jadi. Nah. Iya aja ngomong sing kelah-kelah munyi dia. Iya. Lén mabudi muka kayu bumi. Lut, cara raos cainé, yan cai kalawan beli, dot bakal ni nané madan bumi kéngkén. Ah, coba. Yan mabudi ngupa kayu bumi, awaké wara warakang. Setonan mena bakal mening bumi, pening padéwékan né malu. Ah. Apa gitu? Apa krana? Ah. Mapan mula gending bumi beliak, bangunlah jiwamu, bangunlah badan raganya. Yén raga demen ngaé pabangun fisik, mentalé malu bening. Oh, mentalé malu bening. Mapan yén ba mentalé usak, gaé semenga uga tengai. Gaé tengai uga petang, mapan mentalé jelék. Mindset ya mula sing. Mawinan mentalé bening. Tuh. Men? Wiréh ya awak dadua. Wana kakung, wana kalih. Mapan ada bacakan dadua. Ah. Ada karaosan buana agung, ada karaosan buana alit, buana alit ngoyong di paukud deni raga. Kéngkén mena nyayang buana alit, pang kéto mena nyayang buana agung. Iya pun. Ada alas, ada né madan. Ah. Iya alas di sajeroning kuku. Yo, ibu nawang. Ulun nawang sirah kelih luwih. Itu masih di duur raga misi ané madan bok, do apan tu satmaka ané madan. Do patut. Yén di gumi ada alas, ada gunung, di ukodané mula nawang satmaka alas. Alas. Sirahé satmaka gunung. Nyén malinggih di gunung. Nyén malinggih. Ida Batara Siwa. Nyén ngoyong di sirahé. Di sirahé. Di otaké déwané Batara Siwa. Batara Siwa. Mawinan di Atma Prasangsa. Otak itu Siwa lenga. Ban tunjung ané kelopak bungan iya siu. Tunjung kelopak siu. Ah. Mawinan sayang sirahné da anggo ngulu-ngulu, da anggo mamobo, da anggo korupsi, da anggo manyakitin anak. Mapan Siwa malinggih di sirah. Yan bani lamun kéto satmaka bani kéné. Kéné Siwa. Tuh, tuh. Wah. Mawak segala. Nah, yén alit lantas jani raga di buana alit atau udan basang. Ada, ada basang. Basang itu pinaka. Yén di gumi pasih pinaka basang. Ayo, pinaka basang, apa mawinan? Maka witing ala kayu. Apan ditu koné mula sumber ala kalawan ayu, melah kalawan jelek. Oh, yén beli gelem basang beli matusak. Basang, basang. Batis beli endok, sirah beli uyang-uyangan. Basang. Lihat basangé usak. Yén gumi usak pasih, cik. Cik, kéné. Mawinan pemerintah ké sesai ngenikin bersihkan pasih ké. Oh. Mapan mala teka uli di pasih. Dugas pemutar Mandara Giri kata dadua pesu. Pesu to? Merta kelawan Wisia. Merta. Merta Sanjiwani. Wisia né. Wisia né racun, merana. Sasah merana uli di pasih. Né bareng muter masih kéto. Déwa kelawan. Benar. Déwa kelawan. To patut siksa. Sawiréh kéto adané mawinan carané ngilang to, déwéké patut siksa. Apa anggoné madan siksa? Apa anggoné madan maksa? Dini raga demen mabrata. Brata. Kénkén pabratané? Apa anggon bratané? Ayo, ngamet lebih. Ngamet lebih to? To raga nyemak lebihan, asal raga nyemak lebihan, ada penamaan kuang. Oh, kéto. Yén bani raga nagih lebihan, ada di penamaan kuang. Kénkén, nang pang sing ada nang kuang, pang sing ada anak lebih. Carané? Mawinan jani usaha pang patuh. Wah. Déwa Ratu Upasatuan Pusat. Jak mara pesu beli ngorang gelem. Apa? Ngorang sakit, ngorang lima hébét. Men né. Oh, sama Sang Hyang Kumara, sama. Sang Hyang Kumara kénkén? Jak jenjak terus cenik, sing kelih-kelih, sing tua-tua. Ada yang normal, ada ané kéto. Yén awak cenik, tunas iba pang nyak kelih. Pang nyak kelih. Yén ba bena kelih, tunas iba pang nyak tua. Pang nyak tua. Yén ba bena seger, tunas iba pang nyak sakit. Ni cang sing setuju to. Dadi sing ngudiang yén ba seger tunas iba pang sakit. Ngudiang sing tunas iba sakit, mapan sakit itu awal kematian. Nyén mati sing sakit, nah. Beli kasih mati-mati. Nah, yén mati kan ba pasti. Oh, kéto? Kalau mati benar kadén to sing tawang. Cuma wé sakit to penasaran to. Ada rasa geger-geger, ya mati kena, ya mungkin sakit sing tawang. Mawinan kena kéto perlu ané madan tititenin. Ya. Titenin kena ké. Oh, titén apin kudiang biasa suba tua. Ri sapuan Sang Hyang Kala Mertiu. Oh, sira. Ba asal ba tua, ba di pabénan Sang Hyang Mati lah, to. Begitu. Mawinan to sakit jak mokal, nah. Mawinan ada carané. Carané? To jumah ké ngoyong. Jumah ngoyong bodoh. To jumah pesu, to jumah. Yén ba baé sih. Yén jumah ké ngoyong, ya, iraga sakit, tak kadén main bo paling sakit, kan. Ya, gua raga pesu, ya, ada nak sakit. Oh, ambil yang nyeledek ketimpa. Sing raga makan. Yén raga tiwas pesu, raga ben ada nak tiwasan, sing menyesal Widi. Tuh. Kéto masih mara raga sugih, sing den pesu-pesu kadén ibu. Oh, paling sugih to. Ternyata liu ada nak sugih. Pang sing bener nyesel Widi. Kok nyesel Widi ini? Yén kok kéné, yo. Mawinan lantas buka jani. Pasti bos keras ci nyiksa déwék itu. Tadi kéto? Nyiksa déwék. Tadi nyiksa orang. Anggon ci nyalang Sang Hyang Urip ciné. Tadi kéto? Segala ci celedek di pajak idem, celedek kedah, mbok kénkén. Oke. Tuh, ci. Kadén di cang idem. Kénkén. Cang lalu nun oleh rambut mata. Oh, Ratu énggal ya. Énggal ya sing. Jang jumah pules ya kurang jang oleh sing ajak kena aja banjang né buat tongosé tawang. Tongos apa ya? Hah? Tongos apa? Tongos demen ati ya. Aduh. Tuh. Yud. Oh. Itu apa? Cang asal apa lampuné nak ulap. Ulap. Ya cang makaca énggal lah kata jalan. Iya pasti ulap. Hah? Apa né nyandang dadi sledét? Apa? Apa nyandang dadi sledét pasti ulap? Lampuné ya awet yang sulwir, cang lupa sulwir gitu nah. Lupa sulwir gitu. Dia mikir sulwir, mikir senot apa gitu. Duh. Pamekas nyén pang sing liu beli ajak cai nyaga. Oh, kéngkén? Cai kalawan beli ada dini ngiring kadi linggih dan Déwa Ratu lén ri kalaning dané ayah. Ya. Yén alih kadi anggan dané to, kéngkén i kayu cenana né? Kéngkén kautamaan kayu cenana né? Yén disara samuscaya, manusa kapuji koné panyelewadian utama. Di manusa. Sakéwala yén tlektek-tlektek kan, nang ada nyén masih ané ngalahang kautamané manusa, Paman. Ané ngalah. Yén kéto, i kayu cendana, yén to. Inggih. Ri sapunapi Palungguh Gusti, sakadi ngajum ipun i kayu cendana, bilih-bilih ngesoreng ipun i manusa sané kapuji antuk Ida Bhagawan Wara Ruci ri sajeroning sastra samuscaya. Kéto kanti malilit di bongkol cenang nu. Apa né buah? Di jalan ya I Punyan Cendana, ditu ada bojog paglanting. I Lelipi makejang kelawan i bojog, mamusuh. Dadi tetadah Lelipi bojogané. Ah, bojog. Sakéwala sangkaning pamelah ya I Punyan Cendana, dadi matimpal bojog kelawan Lelipi I Punyan. Nyak ya pada asik. Terus? Lén tapi Lelipi bojog. Ditu ada masih Sikara Paksi kedis buah. Kedis buah. Ha. Tios ring ipun. Mobil ada di samping tuh. Ring bunganipun I Cendana kateka kapeter ring ipun I Satpada, itu milingan di nyawan di kupu-kupu. Sujatiné kemudian maman di kedis buah. Maman kedis buah. Ah. Yang dadi nyak matimpal apa artin gendingné? Menapa? Yén anaké ané pradnyan, ané mamusuh pagidang dadi mruang. Yén jani di gumi kali, semula jangaé ya satua. Banyak jelék timpalé nah, banyak gedeg timpalé ngedéné gapin ya, sing berusaha ya ngadep nemiang ento. Mawinan do melajah tuh, yén dadi melajah bena pang dadi nak barangnya. Nah, geni matemahan kita asik noh dadi panak amusuh kanadi ruang. Yén mula nyidang nata ada api pang nyak dadi di madan yé. Musuh kadi rasa teka nyak sida dadi di madan. Punyan Cendana né kéto. Ayih asapunapi bangké yén banding ring manusa, sané ajum ring sara samuscaya punika. Dini bejang di kéngkéné cang ragu kan ké Begawan Waruci. Adi si bani orang itu. Iya, namun tu melah ké Punyan Cendana. Jak teka manusa mabuk kanik. Jak tek-tek ké ya Punyan Cendana. Kanti Cendana ampé telah mawin kéwa kena batang ini. Ulian telah itu. Tek-tek ké manusa. Oh. Ané orang beli utama, ané aja mungkin sara samuscaya tu. Sapunapi ipun I Cendana, yén tek-tek kita kéné manusa. Ngeling ipun, pedih ipun. punyan cendana, yén monto ya tektek léklés tekén manusa. Artiné ya sing wales ané sing luwung, boné anggon wales. Yo. Ulian bumi ké apa ngaranné? Apa né dadiné? Atuné ada melah kén lucu. Kanti simpatan nang ada miik ané metu uli kedelan getah ya i cendana. I cendana. Yén monto ya tektek léklés tekén manusa. Nirantara suda cindya. Yak keteka gumingé ning nirmala tanpa diletak. Kéto nyén yusriya i cendana. Mawinan ya ampun. Bukita. Mawinan ya didang ni raga tuah. Mau guru lah ajak punyan cendana. Kéngkén kéné biakan pang ya dadi atep. Pang dadi matimpal. Kéngkén inilah pedih pang dadi manus. Nékén inilah sangar pang dadi kerta. Pang dadi ya polo. Cendana mau yang manusa do percaya ini deh. Ituan. Liu miuyung biak mulian manusa, ado-ado di bala banyak mau palu. Itu kan ada batas itu. Apa? Mau ci sing percaya ke kurenan ci mau? Iya. Sing ci percaya ke kurenan ci apa kalau? Ya, itu sing percaya kurenan ci di papat lapan aja percaya. Sing orang do percaya nama manusa. Ya. Kemawe di sejero dia ngaé belas, sejero dia ngaé gumi usak, tetep percaya. Nak makejang ngelah ané madan tujuan. Mawe nek iraga madingang raos anak, do uju-uju celep nu ka kuping, celep nu ka basang. Ijo keteket munyi niat tu. Kemudian raga kelorin. Nak bener. Nak mula begitu. Bina kaya kayang pralagi. Swabawa solat dina. Inggih, inggih. Mamitang nugraha titiang riangan Palungguh Gusti. Matiosan kadi tata wedana duwé pangita titiang. Napi menawita wénten sané kapikayun ring sajeroning kayun? Yan sida bilih titiang pangga sida ngurus apa titiang. Mawacana duaning matiosan pisan tatwa danané sakadi. Iring titiang kabéré-béré saking jagat Gelgel. Ri kanyekan Gelgel kakuasa antuk Sri Gusti Agung Maruti. Napi sané makajalaran? Sungkané sakadi banget, waluya kateteh dening Gunung Mahaméru. Kawéntenan coba Gusti sakadi mangkin. Rasa Kadi baos dané, Paman. Rasa sing kelah-kelah, penipen kelah bakal ngraosang nutur pamekas kampir, Paman. Parekan gelah. Ngapa yéti palarang tua? Apa ya kuaran kenané buka jani, Paman? Kabéré-béré dini sing tampi ditu sing trima. Ada baos Ida Betara Déwa Agung, ané ngamel Puri Gerogak Sukawatiné. Apang bena nongos di Teluk Mantri, yé, kateka sira. I Gedé Bambang Kulasari, suba nongos ditu, Paman. Sisi kaja gumi Batubulané, sisi kelod gumi Singapaduné, kasebut Tegal Tamu, mapan ada tamu uling di tegal malinggih. Sira Rakriana negah pun. Minta kasih. Kénkén nyén ban gelah ngasak. Matur nunas kinangan dané. Pang nyidang ja gelah maan masayuban ditu di Tegal Tamu. Masih nyén sing katampenan, tan katrima nyén gelah. Ulah, ulah jameng dong, ulah koyok dini, mapan tiang teka puri suba dini miring pajak 40. Pokok ajan-ajan ulah. Itu kok. durung wénten tetujon pasti, kija patut Palungguh Gusti. Kantos ngalén-ngalén kasawidangan jagat, jangga raga singa patut ning Gusti. Katon tegalana priangan. Tuh. Oh, deket lantas ditu ada kabangkit kanu matang pura di sajeroning pategalan. Ida begitu. Nah, mapan tu ada pura, maka sinah ditu ada déwa. Mapan undag pisan parhyangan. Yén nak agama, kapertama patut ngaé pura. Anggon ngastawa Widi, ping kalih karcana hyang, kadua ada arca, katiga Sang Hyang Sruti. Pura, arca, sruti, tuh nyihnan pura suba linggih déwa. Sing nyén bilih pada Déwa Agung. Ni kayun dané ni. Kok kayun? Oh. Dumugi dini kasuécayan. Dumadak nyén Ida Betara né malinggih dini Ida Penitian. Suéca nyén kapining gelah, Paman. Dija ada anak bakti, ditu ada déwa. Ditu ada pasuécan Widi. Nah, ngiring saka téling amek tan mriar dadi kapituk. Yén sampun téling pakayun Palungguh Gusti, tan samrag ring sajeroning mapatitis, maka sinah Ida Sang Hyang Widi asung kerta wara nugraha. Ngiring, ngiring tegepung ring sajeroning pikayun Palungguh. Ida penunging nunas pasuécan. Yén ngalih Sang Hyang Tunggal, yén sing dasar emban tunggal, sing bakal tepuk. Apa tunggal? Bayu sabda idep anggon mapatitis, mapatitis Sang Hyang Tunggal. Jadi, Adi asana. Yén ibi puané nak sing taén ada nama jelawat kan main. Tapi tumén ada rasa ada anak ngorta, ada satua. Cak aku, cak. Samar itu kan ada ini tuh, Nek. Ci kena, ci mesti nyak mabesik, ci ngorta kan mabesik, nunggu kena. Jadi betul, Mang. Lantas jero asana boya nak uning yang dia. Dia nak boleh kejak-kejak ke tugas Palungguh Gusti Nunas Suci. Ini nak ada apit, yé, tahu dene. Ada dia, ada gumi jenik, apit tu kan, yé, gitu. Begitu. Oh, nak asal ada tukad kéto, ditu mau tongos deh. Apa krana? Tongos apa? Pantun tongos belah patemon yéh kelawan ngelengis. Itu. Serem tongos tu. Hah? Serem tongos. Seremnya, resemnya. Ada. Jalan tilik dijondo anaké. Mana nénten mano, pang sing adit, ngiring mangkin. Dumadak yén matur bisa mangko jalan. Nyinawang. Ngisi manto tujuh. Mapan aku dasar pengrajiti. Ngiring, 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 ngiring. Ngiring. Sekolah sing ada, dadi ada murid TK. Wéh, ci orang ci TK. Wéh, jero. Khusus TK aja, mémé kan masuk tuh. Orang murid TK. Bandian cenik, ah. Bandian éné apa? Masih cenik, ah, genep. Apa? Maksud dia? Genep mula cenik. Nah, genep kurang arih, né? Batis misi dik, nas misi dik. Sing dengin malu. Nggih. Menjadi ini kenapa ci nolih anak, kenapa ci nyacat anak? Tolih iban ci, kadang ci iban ci gedé, iya. Man. Nah, ci cenik maksud. Cang apa tawang, ya? Man. Banding cang cacat, malu apa ada dia cacat. Iya. Cacatnya gedé padong, kena ya kena dong. Ada mana itu? Apa? Kena dong. Wah, cang nak mula idup, cang mula ngastawa dadong. Ngastawa dadong iki. Dadi ong, ong tu besar. Jadi berusaha pang dadi ong, pang nyidang lah kadang ong. Mawinan cang demen kena tua-tua, apa demen cang? Oh, ci demen kena tua. Kautaman jnana sastra ni demen. Wayah né tua-tua kéngkén kan demen. Hah? Né tua-tua kéngkén kan demen. Né tua-tua jadi. Jadi. Oh, pakai jadi gitu. Jadi kéngkén. Jadi ajak mudiannya. Pipi. Udah kurang mak, banten kurang. Ada anak. Tumén, tumén. Mabanten, mabanten, ké anak dadi nak mangkén, mangkén. Ké nak mabanten, mabanten. Ya nak mabanten, wéh. Ké nak mabanten. Wah. Bukan mangku, né. Adi tawang ci mangku. Mana ada pura. Ada pura. Ada nak aja dua, lolo. Ning, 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 matur ka pura, apa mémé setruk. Pelang, kita ndak. Hah? Panakné boleh matur. Bang ayah ni mirip. Oh, gitu. Bang ayahnya. Tumén jani. Tumén udah pernah bagus cek lendak ini apa? Ajar, ajar. Tumén lep ini, Bo. Muel dadongan, oke. Dadongan muel. Mungkin muel, muel. Nah, mungkin muel, muel. Si Sigit tuh berapa? Oh, gitu. Payung tiangé medhun. Wéh, wéh, lo kok nggak bagus? Wéh, wéh, wéh. Belang benyah panahnya dong. Ya saling bibas gitu jadi, Bo. Tumén, Bo, nak bagus ngan nutup payungnya, oh, kan ada sembarang nutup. Aduh, ada duanya. Nini dagang mampu. Nah. Nu mampu takon, apa? Sing kena ban orang, ibu yang sing kena. Mampu. Yén dadi bedoran dong. Tau bedoran. Yén ora pinjep liwat kén motor, toblok kén motor kan kéweh. Do madadong, kau jak madadong. Ini dah dadong, cang. Do, do, do madadong. Ege. Kumpi. Melah dadong kén kumpi tu. Hah? Melah dadong kén kumpi. Ye. Nek kena unang kumpi. Nah, dadi yang mau kumpi, matemu ajak kumpi dadi. Dadi. Yang cucu matemu ajak dadong, harus. Sing dadi. Awi di satua mau berasa, wéh. Bima Diu dadi anténa kalawan Utari, mapan tu kumpi, mau kumpi. Oh. Ya, oke, ya, nanti ya. Jangan, jangan sampai, jangan, jangan. Si Bondo, kalau Bondo kita, si jadi lakukan. Karena klenar, cek klenar kerta dadi, sapa dadi kerta. Kamu pipi malu nakon. Enggak nakon, enggak, yang nakon, yang belum kena. Kena dong, tuh nakon. Oh, ya, Pak Bandan, kena. Ya, nakon, nakon. Wéh, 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 wéh. Dong dia maling, dong dia maling. Sing bari matakon. Ya, ganti paling punya bisa pungkat ya ini jago. Matakon. Asik. Ah, cemburu mana? Eh, kejar, kejar, kejar. Ayo, ulang, ulang. Ulang, ulang, ulang. Méh punya sana. Wéh, wéh, wéh. Aduh, aduh, mau ngulung nih gitu. Ini maksud kaya tuh. Nyawang, nyawang. Doh ya benen, ayo punya doh ya. Mangkén, mangkén tiang nawangan. Mangkén, mangkén dumun, mangkén tiang ngundang si daweg. Hah. Kalau udah mati daweg. Nawangan tiang jero, jero nak bagus. Sareng tiga. Tinggi lu bokeh gini. Hah? Aku pikir kalau mau nak bagus, saya jago aja. Saya agak saya ngandung. Tone, oh. Saru bawah ya jamu munyi. Jangan, jangan. Wah, sing borin ya ninggal-ninggal gigi palsu. Oh, nasib bawah. Nggih. Isipné lirang isip. Sing, sing gitu, sing, sing. Giginé nyenik-nyenik. Jero, jero dadosné jero nak bagus. Ring dija nika puriné? Ring sira nika wastané? Aku tiang nika. Takonin WhatsApp-né, Bu. Mula begitu. Yén nak mula kena panas raga. Panas raga, nggih. Kena panas Sang Hyang Kama, nak mula gitu. Panahné kena. Panah nak bagus. Panah jero, eh. Eh, ada bayu kena. Cek aku aja malu ya ada bayuné kena kalebang. Cek panah aja. Oh. Nyam lain panah itu. Apa? Panah itu nyam lain. Dia beda pada musuhné nya. Ngenén nya, yo. Hah? Yén ngenén, eh. Ben numpal, ben jablén. Yang kenén ni kok panah raga. Panah raga nak tua kenén, no. Babalik ni kok tekor. Kenén apa panah yo? Hah, terus, eh. Jero. Jangan terus. Aku ciplak-ciplak. Apa mang, ibu ciplak-ciplak, saling mang. Mana wae sing ciplak-ciplak, apa kan dia tongkong, nah. Artinya patuh, Ki Demen. Hah? Patuh. Kan demen ke besé, medok. Iya, Ci. Iya, Ci, dot beli kata Ci sini. Dot beli. Nempung beli. Dot jangan wampah. Terus. Ah, jero sareng kalih, luh sik, istri sik. Apa binané? Hah? Apa binané luh? Ajak istri. Lén. Kena luh. Hah? Luh beteng istri teka. Aduh, ulung mati janang. Eh, melang, melang. Janang ulung sengke, kamar dia beres. Tuh, tekan, tuh, tuh. Sing ulian ngejer, sing. Yang ngurung ae banten badagoan. Sing ulian ngejer mendingan raos itu. Nggih. Mula buyut. Sing dia buyut dah. Nggih. Ngejer. Wah, buyut. Wah, sejam mangarang. Oh, Gusti titiang mapesengan sira I Gusti Ngurah Cameng. Jerone istri. Sapa sira kang Jani tiang borang adan tiang. Jani jero sapasira pesék raga né? Sapasira pesék né? Né cara botol minyak angin ya. Botol minyak angin. Ini botol minyak angin. Ini botol minyak angin. Tingkih. Apa ninggal, apa sing ninggal? Oh. Wéh, uning apa? Ini jangan betul. Jero, kan jero uning. Hei, hei, hei. Adi jeg muyak kemo. Jero kajak ngorta. Emang bisa ngomong aja sama ini. Neka orangnya. Yang sing juari, pada bari lah. Hah? Wah, kéweh aja sing juari, kéweh maan juara. Kalau orang lain, kita. Nyet, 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 peséng né, aja ada dulu. Niluh dunya wastani. Tuh, ada niluh lutung. Hah? Wéh, tuh mau kuping sih sebenarnya. Iluh Tunjung. Oh. Wah, lutung. Tuh, Iluh Tunjung, né Iluh Tanjung. Taman bola, eh. Cemil lagi ngerti. Tuh, Iluh, Iluh, Iluh Tunjung. Iluh Tunjung. Eh, lain. Ya, yang tuh Iluh. Eh. Iluh, Iluh Tunjung. Camang, tunjung, camang, tunjung, camang. Bén tunjung, camang, bén punya tunjung. Bén lah camang. Ini punya apa gitu? Héi, bo, bo, jero, bo, jero. Bo, jero, bo. Tumbén tiang nepukang anak jejeh, buka I Déwa. Ayo, nesa jaga. Ngonyang rarasé. Momo pesan jero dadi anak luh. Jegég nak gumi didian jero né apa? Jeg didian jero nyuang jegég nak gumi, kéto jegég jero panggih ka tiang. Kudiang. Ayo, ayo, nyelelén ini, nyelelén. Sing, sing nyelelén. Sing, sing, sing. Hai. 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 Ini, ini, boyong dini bener barang. Hai. Silat gitu. Oyong, oyong, cek pesu dia gitu. Oyong, oyong. Oyong dong, oyong dong. Bre, bre, oke. Mara aja saru aja mata dia jadi ngilis not jangan. Apa, eh? Nah, kejat-kejat dia dua not yang jadi mara saru aja mata. Apa mata dia? bani ngraos, sing ja bakal kucing anu pangidih déwané. Lian tua saja. Apa buin kanti bani ngetoh ban jiwa pramana. Yéning saja naken atiné. Kemudian sing bani, né mara ngetoh manusa nang ngetoh siap bani mati. Oyong, oyong, oyong. Oyong, oyong. Oyong, oyong. Sabar, sabar. Si batu gegiang, ci. Ah. Ini dadongné di sini, ya. Iya. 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 Néné baru sekan sana. Néné pegaman bauh, néné. Adi orang si gaman. Tukad dauh, tukad sing gaman. Tukad. Kodong. Yang manggil itu. Barang apa yang ada di sini? Yang kan cerak-cerik tiang sing bang ini kereta. Ada apa di bawah? Kenyang. Aduh. Apa ini? Dadong Adam tiang. Héi, jero anak. Bang. Apa dunia ai, bang, ya tua belum ya masuk. Yang nama semeton itu ngajak nika, nika tiang pang, ida cepok. Yang néngél. Néngél saja. Sing bani. Luwangan masuk. Nah, sing tiang beli, beli. Tiang mau kadung sanggup ditu, ya raga lagi tiang mau masuk. Ini kan kembali, mau tiang masuk apa? Apa ini melenyeng mau tiang kan tiang, mau tiang mau mata, dadua tiang masih dadua. Aduh, dadua masih. Mau tiang mau jumuh masih, tiang masih, masih. Apa minat puan? Memuai. Memuai. Coba amat diangkat tepung. Wéh, wéh, inang ini, inang. Inang apa inang kami? Iya, sama deh, Rai. Pecak bani-bani, pecak inang, inang. Tuh, tuh, lilingan. Tuh. Beduda. Iya, iya. Nyaman. Beduda, kan beduda. Deng, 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 deng. Berarti si Udin, wéh. Deng, deng, macan beduda. Tuh. Alasan beduda. Dah, jago, lima. Tuh, deng, dori bangkiang, no. Kamu kucing ingat bangkiang jajit. Hah? Yen, yen kegedean aja. Apa kawan? Apa tuh? Orang rezeki. Ah. Pabrik niki matiosan. Oh, meleh, nah. Meleh. Meleh nang idam-idam ni, meleh nang bidang, kawan. Oh, iya, oh, tapi idam lah deh. Sentul, lo, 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 lo. Sentul, lo, lo, lo. Emang lo ni? Nak pudiang-pudiang ni déwané ajak koné ni. Nyén sujatiné nak ada dini di padukuhan déwané ni. Yang ngawag-ngawag macelep mai. Betawang ni déwa nak nénénan. Suba ngaba KTP ni ajak tek, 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 telu. Telu. Apa sih, Cik? Apa itu kena lolo? Ben melukat kok dia. Parfum ni melén. Parfum ni melén. Jak ngawag-ngawag I Déwa nerima tamu. Tawang I Déwa nak nénéné nak madiné. Tawang, masalah. Ento, ni dija. Ngudiang mai. Paruan. Ada jak nengil. Menang nengil, go. Nih. Bareng-bareng ini lah. Itu masalah, itu masalah. Aja, aja. Nih, takonang, tuh, nih, nawang. Tuh, takonang, jadi kita kalau kono nawang. Yo. Jeg luung pasautné nggih. Ampun. Ampura riyin nunas. Tiang sampun duka. Tapi ngudiang koné tiang sing bang pedih, sing bang duka. Paling kéngkéné bang sangih. Yan moné panglaksanané nyemak gaé, dong nak sing tawang kejebang meret-meret ragané. Apa jauh? Yang ning sing lain nang nak tua aji. Aji nak tua aji. Barat, barat. Mana sih barat? Tunggu namanya. Ya. Main berat tunggu namanya. Men. Men apa berat? Itu berarti bisa berat tunggu. Sing berat bisa pegat tunggu situ dasar. Oh, takoné, Mé, takoné. Awak. Artin tu nak okané jadi mémé. Barang mémé, mémé. Oh, saya jadi mémé. Wow. Dong orang kéto, dong orang mémé, orang wodok. Nak medang si gen jet ni. Medang si gen jet ni. Nenek, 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 malu. Jero nak uli dija ni. Kemudian dia bani-bani sana ngawag-ngawag mai ke padukuhan ya. Nyén udah yang mai. Nak kemudian apa kalau mai? Salah. Tegas. Batis majalan ini. Malah ben alasan ke batis majalan. Biasa batis majalan, apa ke majalan? Dan majalan ada batis lima megang, ada ané tu. Apa kerana mai? Tu orang. Nawagang pura titiang. Inggih jero, jero sang maraga lingsir, sedereng titiang matur pangampura dumateng titiang. Titiang wantah mara désa. Mangda jeroné pawitana, gumanti titiang puniki amurang-murang lampah. Kija ya titiang tujuina tekén batis tiang kemon tiang jalan. Duaning tiang lacur ten ngelah genah mata téngél. Neked dini batis titiang. Mawinan raris rauh ring genah puniki sida titiang masandekan ring kawéntenan genah jero. Sing ja mara jani sujatiné suba uning geni, suba uning buan. Ah, iya. Mangda.